atá táchtach chun smaoine fuú nó má tá rud ag mar seo agat x fá x again. Tá scinan is gur féling é scríb mar x fá x, which is x cearnatha. Gháil sin dó x, aber gohfuil dó x fá 4x again. Ok, well tá sé sin samúil, agus an rial an seo ná alraíonn tú na sláinimhreacha ar dús, so dó fá 4 sin 8. Agus x fá x sin x cearnatha. Okay, so scar na ibhreacha ó na athróga. An sin 3x cumhachtaí mar shampla fá 5x cearnatha ar ríis. 3 fá 5 ar dús sin 15 agus x cumhachtaí fá x cearnatha. Sfeirling é scríb mar seo mas máling x cumhachtaí fá x cearnatha agus is féidirling eáil gurbéis sin x fá x fá x, that's an x cumhachtaí, fá x sin an x cearnatha. Go hiomlán the x fá x fá x fá x fá x, so x I go 10 dó 3 4 5 again. So sin an pragrad le haig an ceann sin. Ceann eile, sampla eile, x fá y sin x y amháin. Ceann dearnach. Dó x fá sé y sin dó fá sé agus sin dóigh. X fá y sin just xy.